Le voyage égoïste, contes, récits et souvenirs par Colette, lu par Équilivre, livre audio. Quatre saisons. Voyage. Tu es entré chez moi cet après-midi, jeune ami, et tu m'as dit, faisant voler d'une tape ton petit feutre sans bord, comme un clown fait de sa perruque quand il vient saluer le public, « Je vous enlève demain matin, soyez prête à 7 heures, et fiez-vous à moi. On déjeune à B, à midi tapant, on goûte à C à 4 heures, et je veux que ma langue se couvre d'ulcères, si la demie de 7 heures ne nous trouve pas à D, les coudes sur la table, devant l'apéritif. Par la fenêtre ouverte, ton bras désigné contre le trottoir ta jolie 11 chevaux, carrossés en bois précieux, proue nickelée, poupe marquetée d'acajou et de bois rose. Ce bras tendu, je sais pour l'avoir éprouvé, qu'il est ferme au volant, et que cette main, tavelée et durcie dès le printemps, ne saurait pécher par timidité ou par imprudence, contre aucun paragraphe du code de la route. Cependant, je n'obéirai pas au geste de cette main. Jeune ami, ce n'est pas avec toi que je voyagerai. Tu vas pincer ton petit nez sans poudre et répondre « Vous êtes bien difficile ». Voilà, tu as justement trouvé le mot. Je suis bien difficile. Tu es parfaite en voyage. Mais je veux mieux, et moins que la perfection. Autre chose que tes horaires inexorables qui découragent la fantaisie des réseaux ferrés. Tu es une jeune femme de 26 ou 28 ans. C'est le mal et le bien des femmes de ta génération que d'avoir à leur âge tout possédé, même la douleur. La guerre te rendit sage. L'amour t'a vue tremblante. L'éducation moderne t'apprit aussi le voyage, si par voyager on entend parcourir de longues distances. Et à 16 ans tu n'étais pas embarrassée pour régler toute seule les notes d'hôtel, pour boire compris. Le dédain des blasés, l'omniscience des riches, tout cela fut ton lot dès la première communion. Tu n'hésites point, tu ne flânes pas. Quand tu es assise au volant, ta dignité cède le passage aux grosses voitures et à ces vrombissants insectes de la route, sorte terrible d'aouta, petits, aptères, généralement écarlates, dont le passage consterne. Tu frôles de l'aile certaines voiturettes pour leur apprendre le respect de la ligne droite, et tu déchiffres les cartes avec un air de virtuose, tel que je m'attends toujours lorsque tu déploies la partition de 1000 hectares carrés à t'entendre vocaliser la cavatine, Paris-Biarritz, ou la gamme des côtes et descente Nîmes-Le Havre. Tu connais les patelins, leurs ressources et leurs pièges. L'hostellerie, meublée à l'ancienne, ne t'en impose point, car la salade n'est pas meilleure dans une jardinière de vieux Rouen ébréchés, ni les fruits rafraîchis dans une bassinoire détournée de son office. Tu es, je te le répète, parfaite. Je ne voyagerai pas avec toi. J'ai trop de défauts, sans compter celui de n'avoir plus ton âge. Le ruban de la route, les champs et les bois qui la flanquent, s'ils sont à demi effacés par la vitesse, je ne les aime plus. Et je sais qu'il n'est à notre époque qu'un seul luxe, la lenteur, qu'une aristocratie, l'oisiveté. Pars donc sans moi, et tout l'été, jeune femme active, file impassible et jamais éblouie. Un joli 80 de moyenne. Je m'en vais de mon côté, et je parie bien que tu ne me rejoindras pas. Tu feras comme la lévrière Lola, qui ne pouvait pas courir avec de petits chiens bulldogs, parce qu'en 3 foulées, elle touchait l'horizon et cherchait partout les bulldogs essoufflés qu'elle avait franchis sans les voir. L'espace est à toi, laisse-moi ce qu'il y a de plus beau, les bois de pin clairsemés, le ruisseau tordu et retordu au creux de son vallon, les digitales roses dressées entre les coupoles où cuit le charbon de bois, le pain-bis défourné sur mon passage, et son odeur qui donne faim et sommeil, la sablonnière aux bruyères violettes,
l'étang deviné derrière les haies. Peut-être était-ce un champ de lin bleu en fleurs? L'enclos planté de chanvre où s'endort le vol des papillons. J'en passe, et de plus irrésistible. Tout cela est à moi, et le silence agreste, varié, accessible que tu n'entends pas, puisque rien ne t'arrête sur la route, toi qui fonces à travers la vapeur du fournil brûlant, qui troue le vol des papillons, toi qui m'as dit un jour, comme je prétendais dormir à même le velours mouvant d'une sablonnière, ne faites pas l'enfant. Un des plus petits véhicules automobiles va m'emporter bientôt. Tu veux te mettre à ma disposition pour un itinéraire un peu las? Ne t'occupe pas de moi, je t'en prie. Oui, j'aurai le bidon d'essence dans le coffre et 4 bougies neuves. Mais surtout, j'aurai l'épaisse couverture, du fromage de gruyère, un pâté de canard, un rôti de porc bien gras dans sa gelée, des fruits, une fiasque de bon vin, du café chaud. Ainsi pourvu, je m'en irai à 50 kilomètres de Paris ou à 500. J'ai appris à l'essayer déjà que les nuits d'été sont courtes et douces, et que la barre rouge annonciatrice de l'aube teint le ciel d'une lumière si sévère qu'on en a le cœur étreint. Mais c'est un instant si pur que l'on y goûte le bonheur de ne penser à rien ni à personne, sauf à l'enfance. Même si tu passais à la première heure du jour, sur la route, tu passerais sans savoir que j'ai dormi là, à la corne d'un bois, dans la plus fastueuse solitude, et que je viens de m'éveiller sous l'aube triste, humectée d'une rosée avare que sèche, perle à perle, l'éventail noir des pins.